Kita masih di Bali mau nyari makan, di mari sama bae mobil pada berjejer. Tapi di mari mah macet ke pada sabar, kagak nyela bae. Depan kita ada rajanya entok tuh. Mumpung di Bali kita ke garisnya kagak tebang-tebang. Pan biasanya kita ketoprak bae. Tadi bang ajak si Sobari, iya no ikan banyak banget bagian dia bermancing di situ. Ini tempatnya emang estetik banget, bule lagi pada betah no. Mau alasan lagi pada ngocok arisan itu. Kalau sama bule kita manggilnya apa? Encing murun ya. Nih cing besok mah ngocok arisan di jurong no, rame banget asal mau. Gua mau nguyup air kelapa pinggir sawah. Jadi gagal fokus banget, rencana gue pendek banget kayak dongdut. Berhubung kita mengusung tema kebersamaan, akhirnya kita makan nasi goreng bareng-bareng. Entong pada perebutan, kiaran banget lapar ya kita. Di ujung Bang Rio lagi megang pala bae, aduh lo air ketuban lu uyup, jadi puyeng lu. Berhubung gua jadi bocah bager banget, belum lu pada minta gue sepilin tuh penampakan nasi gorengnya. Nah ini minuman tuh, apa yang mau muruh, apa tuh namanya gue kagak tahu. Pokoknya kalau lu jawab bajigur udah pasti salah. Nah kapapagan gue sama Kong Haji yang lagi bikin video bakal bininya kuda. Boleh kalau kepaduk latahan apa kagak ya? Kalau dia pakai taruh di situ cakep banget romana ya. Coba kalau gua disangka mah itu air kocok nyangkut. Ngomong-ngomong itu digidir air apaan sih pada mau muruh. Gua videoin bule rasa-rasa estetik banget tadi, ngapa giliran gua kelihatan banget udiknya ya. Manaan cebrik banget serupa si gerandong mau lawan kala gondang. Pas mau pulang gua ngeliat ada burung tekukur no lagi melohok we dewekan. Tapi kalau ditegesin kayak lagi ngeden mau berak kali dia ya. Terus gua ngeliat ada patung gajah lagi nyerende bae. Mana bari belonjor santai banget romannya. Kepapagan gua mau bocah banyak banget. Mau alasan lagi emaknya lagi pada foto-foto, anaknya mah diumbar. Baru karang ini gua ngeliat jemuran pada dijembrengin di Bali. Jadi inget si Narsi ngejemurin kutangnya sampai pada meceleng. Lah orang angin sampai kenceng banget. Lah jeruk Bali sampai pada mengkel-mengkel banget. Itu boleh itu kita rambit satu mah. Kalau di Cikarang mah abis itu mah bocah. Disautin dah sama bocah Cikarang biasa gitu lu bang yang nyuruh gua bae ngerambit pohon mangga.